Til hamingju með frábært nýtt piltamet í 100 metra flugsundi. Fyrsti pilturinn sem syndir undir 55 sekúndum. Hvernig tilfinning það? Mér bara mjög vel eftir sundið og ég sá að Fannar fór 55-6 fyrir hádegi. Og ég ætla að reyna að vinna hann og það bara plús líka að ná piltametinu. Það ekki gott að hafa svona andstæðinga sem eru svona góðir að þeir íta þér til dæmis lengra heldur en þú hafið trúað? Jú, mjög. Eins og Símon sem var hliðin á mig, hann ég ætlaði bara að haldi hann fyrsta 25 út að ég vissi að hann myndi vera hraður. Og svo bara vonaði best að setja í 50 og reyna að haldi í við hann. Og það virkaði greinlega mjög vel. Til hamingju með þetta. Takk kærlega fyrir.